Já, alveg öruglega má segja það að háskólasamfélagi gerir slíkar lágmarkskröfur. Raunverulega myndi ég nú seinlega segja að sko háskólar geri mjög ríkar eða sterkar siðferðilegar kröfur bæði til kennara sinna og nemenda og til allra sem þar starfa. Og það er vegna þess að verkefni háskóla, hlutverk þeirra, er tiltölulega ljóst og menn hafa lengi eiginlega, það hefur engin ágreiningur verið um það hvert þetta kjarnahlutverki er og það er í eðlisinu, þetta verkefni er í eðlisinu þannig að því verður ekki sinnt af neinu gagni nema að fylgt sé svona ákveðnum, mér líka verið að segja, siðferðilegum reglum, bara nota þannig beinlega eins og orð reglu sem á að fylgja og virða og um leið að þá verður þessu verkefni ekki sinnt en að minn gerir sér grein fyrir þýðingu þess fyrir samfélagið og fyrir það sko, að þetta verkefni er unnið fyrir einhverja, það er ekki bara unnið eins og maður sé að leika sér viljins. Og þannig að grundvallaratriði til þess að átta sig á þessum siðferðilegu kröfum er að átta sig á þessu grundvallar hlutverki og hlutverk háskóla er að afla, miðla og varðveita þekkingu. Það sé að þekkingin, ábyrðin á þekkingun er grundvallar hlutverk háskóla. Og þekkingin, hún er eitthvað sem að, hún er verðmætið að gildi í sjálfu sér og bara hvarvetna í öllu í lífinu. Og þannig að hún er eitthvað sem að ég myndi nú segja sko skipti jafnvel meira máli en nánast allt annað. Annað sem annað gild, svo ég nefni annað gildi sem að við erum alltaf sífælt að hugsa um. Það eru peningar. Og háskólar ber ábyrgð á peningum með svona hliðstæðum hætti eins og háskólar ber ábyrgð á þekkingunni. Og ef ég kennst ég svona til að þess að minn átti þessi betur á þessum reglum og þessum kröfum og þessum skildum sem fylgja því að vinna að taka ábyrgð á þekkingunni, þá myndi ég benda fólki á mjög merkilega yfirlýsingu sem að háskólamenn gerðu eða rektorar margar háskóla undirrituðu á 900 ára afmæli Bologna 1988 og þar var meðal rektor Háskóla Íslands sem að tók þátt í þessu þar sem að þeir rektorarnir undirrituðu yfirlýsingu sem er tilraun til að koma orðum að fyrsta lagi þessu grundvallar hlutverki háskóla í öðru lagi að þessum grundvallar reglum sem að þarf að taka með það og í þriðja lagi að því að svona hvernig því sem á að einkenna starf háskólamanna. Ég er þegar búin að nefna hlutverkið, það er talað um þekkinguna, hvernig hún á að vera í þágu mannkyns, ekki bara í þágu nemendana sem eru í háskólan, heldur í þágu samfélagsins og endingu í þágu komandi kynslóðar. Síðan ef ég nefni grunnreglunar, svo meginregla sem verður að einkenna starf háskólamanna er að þeir séu í vinnu að þeir láti engin annarleg sjónarmið ráða því hvernig er afla þekkingar og hvernig er miðlæðinni. Það er að segja að þeir sem má segja hlíti kröfum þekkingarinnar sjálfrar. Þekkingin er ákveðið mjög flóki fyrirbæri, hún er margþætt, margskonar og menn þurfa sífellt að vera að eina læra á lögumál þekkingarinnar og læra að hlýta þekkingunni sjálfri. Og það er til tæknileg þekking, það er til fræðileg þekking, vísindileg þekking á mörgutagi og siðferðileg þekking. Og þannig að siðferðileg þekking er órofa þáttur í allri þekkingu. Og þannig að menn verða að vera sjálfstæðir, gagnvart, öllum framandörum, ekki fara að sinna, láta vinna að þekkingunni með einhver annarleg sjónarmið í huga. Og þarna þar út af þessu kemur þessu krafanum með svo kallað akademist frelsi og önnur krafa sem er feikilega mikilvæg í flestöllum háskólum í dag og það er það að menn áttu sig á því að þekking þarf ekki nóg bara að miðla þekkingunni, það þarf að þessi afla hennar og það þarf að hugsa um hana og varðveita hana. Þannig að þetta að gæta þekkingarinnar, þarna hafa til þess að háskólamenn ábyrgð eiginlega þeim ber að skipta sér því hvernig farið þeim með þekkingun í samfélaginu. Þeir ber ábyrgð á þekkingun, þeir ber að segja fólki, eiginlega að benda fólki á hvað skiptir máli í varandi þekkingu, á hvaða sviði sem vera skal, þegar að svo fremja þetta sé á því sviði sem þeir þekkja til.
Í þriðja atriði sem við erum nefnilega fyrir utan hlutverki reglurnar, að þá er þessi hvað á einkenna störf háskólamanna. Og hér komum við að því sem er kannski hérna merkilegast við þekkinguna, sem er það að þekkingin, hann á engin einn, við eigum hana saman. Hún er eiginlega sameign og það er engin ein manneski eða einn maður sem bara býr yfir þekkinguna eða getur eignað sér hana. Þekkingin er sameign og við tökum sameiginlega ábyrgð á henni. Og þetta er gífurlega mikilvægt í þessari yfirlýsing sem ég nefndi að það er gerð sú krafa til allra háskóla heimsins að þeir vinni saman og axli ábyrgðina saman á þekkingunni og miðli sjái til þess að hún berist á milli háskóla sjálfsögðu, þeir hjálpi hverju öðrum og um leið og hún á þekkingin á sem sé að koma mannkyni öllu til góða í framtíðinni.